Adap kime kardom kadu kawe laso YouTube channel long kilangara do na falstami. Lapen pini laso video long nali tumpha nang ki 1P labang ki online pen LPGGas Kosonsi ka apply nang jima lapen Kopi pia documents si kenang jima laso puthak ethithini alam nali tumaphan laso video long nang than pachini ponikpo. Jong sinali tum laso YouTube channel na anta subscribe prelang pulte subscribe ikon lapen videos tame liking sinali tum pi ikon. Tang de non online pen la LPGGas ka apply nang ji la so puthak le ethithini alam chithan polonang la pen lang polonang tangte non ang ton pen alam chethan polonang online akimi LPG gas connection apan kosonsi ka apply nang ji la pen Kopi pi documents si kenang ji ma la so puthak lardak alam chethan ponlang la pen nang li tum wang nang pola Ministry of Petroleum and Natural Gas mate Pradhan Mantri Ujjwala Yojana 2.0 puta dak pupon pon la se nali tum labang so LPG gas akimi ka apply ji apan nali tum na hok pen le apply sta me choklo mate la Indiang bong pen bangke na hok district pen choklo na hok state pen sta me choklo nali tum apply long lo labang so Pradhan Mantri Ujjwala Yojana 2.0 mate new LPG connection labangke lasi apply pulotang te Kopi pi documents si kenang ji la pen ko konat si ke dam nang ji ma ke apply ji apan la so puthak ne linang than pachini ponik po la pen nalitum akimi ke apply ji apan la dak ke tok ponta dolo nalitum la thek long ji new you can apply for a new connection through mobile app la pen dak portal also nalitum mobile apps pen le apply stame choglo kali pulte nalitum dak website mate portal long pen apply stame choglo la pen nili aslom suna piklang ponik po nonolom so pen koson si ka apply ning jima la bangke la pen one of the following documents can product for proof of resident Kopi pi fancy documents kenang jima la gas apply lo pulotang te nalitum number 1 Aadhaar card nangji driving license do pulte pidun ikme la pen license agreement do pulte la nalitum pidun ikme la pen voter ID la ta ki pidun nangji kenang sodlo la pen ration card ta kenang sodlo la pen electric city bill kalte water bill do pulte la ta pidun ikme la pen passport size photo nangji passport size photo da pidun po la pen cell declaration la so form do pulte la ta pidun tame abi pulte la pp data chok la pen dak flat allotment la hai ta pp data chok house registration documents la hai pp data chok la pen LIC policy la hai ta nalitum pp data chok tame bank account la bangke nalitum pidun nang po documents bangke nalitum nang donangi ration card donang po Aadhaar card donang ji bank account la pen voter ID lahai nalitum arideng donang po la pen one of the following documents is required proof of identity apan bangke nalitum ladak pen Aadhaar card pidun me la pen passport stame do pulte pidun me pan card number nalitum la kenang sodlo voter ID card la pen ID card issued by central state government do pulte la pidun tame driving license do pulte pidun nan abe pulte ta pp data choklo la ka apply hot la bangke la pen nalitum jong se registration igalo apply igalo pulotang te mantuma la ka accept lo pulotang te alang litum message long si details la banganang senik po koloso store mate gas connection ji apan koloso store long si dam nang si mahol so store details nang litum han la SMS pen stame nang pachini ponik po kali pulte nang litum ala gas agency atum nang litum pan nang contact ik pojong si nang litum online apply pulotang te la pen kunanat state pen si apply long ma la bangke northeastern state Arunachal Pradesh Tripura Assam Meghalaya Mizoram Nagaland Sikkim Manipur lahai an bangke nalitum dak online pen apply pon ik melo online pen ka apply ji pulotang te nalitum la online LPG gas connection pula sodim le nalitum direct ber stame chokji kali pulotang te nili video description along stame link bang pic that po description long le pulotang te nalitum la comment box along le nalitum lang dami ko hoda nalitum link long tahai la pen hola so link long berlo pulte non da nalitum thek long bo mason dak enterprise mate arjan ason thek long ji la pen nalitum la puak kung lang la te dak siri pet ke thoman doji la so dim nalitum berlo pulotang te la dak pen puthot option nalitum thek pon thulong po copy option ma ke thek pon long ji la bangke nalitum dak apply for new
Ujjwala PMUY connection pula swadim nang litum berik nang po swadim berik lo pulo tangte apply ji apandak option bang cewang ikpo nili long no na mat ke dag net sab susulo lo nili lapen nason arjan dan ciklang ikpo dag ber lo pulo tangte lapen eligibility stame da kadu kawe details copy pa documents nang jima ang ton penalam dak than pon lablo lapen putar nang litum do thui la click here to apply for new PMUY penalitum dak tok tek ponong pola sodim nalitum berik napo dak berik lo pulte nalitum dak tek longji click here to apply kalau so gas nalitum kinangji ma dak IndiaGas ma mate BharatGas ma lapen gas HPGas ma nalitum kinangji lase non molom kachi hongke dak molom ke la nalitum la tek longji la Indane la so gas da kachi hong la sinalitum la click here to apply pula swadim teglongsi la swadim nalitum ber nangpo la pendak nalitum details lahai ba fill up nangpo nalitum la mobile number Aadhaar number lahai details pen lahai details fill up lo pulo tangte apply process bangai chengpon melo la hello la gas ka apply ji a process la bang la pen apply process ba nili nalitum panang than pachini pon iktek det po nililong penon ka apply bang awe lasi nalitum minale apply kon la pen apply ji apa nili panang contact agree nili kidam tang hostame apply pitum bange dolo stame hala tum tanon amat ki pending si dola accept sela las nalitum mina labang try ko tek anason bang ke nili nalitum pan nang than pachini don ikbom pola son bang nalitum nang contact ikon jala swadim ko PC fill up nang jima ko son mai tong nang jil haya son an bang nili nalitum pan nang than pachini don ikbom po sipinia video bongel anlis than pon ik lonang domi thagmi kadokabe na so YouTube channel long kilang rado an fans tamin nilen pen kardom